Baik lagi di Morning Zone 101,4 bisa kampus. Masih barengan Surya, masih barengan Molan, Lona, Ibra, Tommy. Lapar deh gue, belum datang. Lagi dalam perjalanan. Tempat sayur Padang gue, masa Mang Isap katanya belinya di Bukit Tinggi. Biar lebih padang gitu, Sur. Bumbunya tuh beda. Ada bumbu-bumbu kenapa makanan itu lebih enak di daerah aslinya, karena bumbu-bumbunya cuma ada di situ. Masa sih, Bos? Ya. Kayak herbsnya gitu. Iya, kadar airnya kayak tahu nih, tahu yang bagus Cibuntu, Bandung. Tahu. Ngomongin tahu aja, tahu. Jadi air di sana bagus, cocok. Jadi tahunya enak. Emang kalau di sini? Gak enak. Tahu di sini enak-enak juga. Enggak, biasa aja. Bawa tahu lagi dong mal, besok mal. Ya ntar. Tahu yang suka nyangkutin di rumah lu itu? Oh itu udah gak ketemu. Abangnya hari ini. Abangnya nggak ada? Hah? Nggak ada bang? Nggak tahu, nggak pernah ketemu. Kasian banget sih. Suka lewat, saya diamin aja. Ih nggak boleh gitu loh, silaturahmi. Iya kan, gue lagi bangun tidur, dia jam minggu jam 7, jam 8. Baru lewat. Ayo mau ngapain? Nggak ngapa-ngapain, gue megang gitar tuh. Ntar gue beli tahu susu itu. Enggak, yang tahu yang biasa. Oh. Tahu tuh ada berapa jenis sih pak? Tahu berasal dari kata tahu. Wow, sungguh pengetahuan yang tak semua orang tahu di Jakarta ya. Gue gak tahu kalau tahu dari mana sejarahnya. Kalau tempe dari kita emang. Tempe Tempe kita Indonesia. Kalau tahu tuh kayaknya Cina deh kayaknya. Cina ya. Tofu Jepang gitu Mm-hmm. ya. Ya kalau nggak salah. Kalau tempe kita. Tempe dari kita. Kita. Bohong. Itu masalah kedelai dikasih jamur dong kan namanya. Iya. Itu yang serat-serat tempe itu jamur ya Lan. Yang kayak sponge itu. Lu pakai masker yang bener. Masker di sini dong. Ke bawah kagak, ke atas kagak. Mau lu apa sih? Kayak pasukan tentara di Game of Thrones lu. Iya. Ya, terus. Iya. Lo nih suaranya kayak sekretaris camat ya. Aduh, maaf ya guys. Jadi minum obat apa lo? Hah? Nggak tahu lah minum. Waduh. Minum ada obat batuk berdahak. Lu berdahak nggak? Berdahak. Oh, Mesti harus. di ronsen nih palanya Ke emang. dokter nanti siang. Mesti di ronsen apanya? Palanya. Kan batuk. Lah batuk Gila. terjadi di mana? Di mulut. Mulut adanya di mana? Di kepala sih. Ya udah. Ya udah emang harus di ronsen palanya. Batuk, lu mungkin terkena penyakit batuk 100 hari. Mm-mm. Ada itu. Tanya dokter lo. Berhenti 100 hari. Harusnya begitu. Obatnya apa dong? Sabar. Harus sampai 100 hari. Iya. Iya. Ya Allah. Jadi lu kayak di penjara coret-coret gitu 1, 2. Ada itu, lu googling deh. Batuk 100 hari ada. Ada abang gue dulu pernah kena. Tuh kan. Masa? Mm. Obatnya apa dia? Sabar. Iya Bang Jam, sikat. Batuk 100 hari. Batuk tuh jangan sembarangan, ada batuk alergi. Nah, lu tuh dari mana batuknya? Oh. Nggak tahu. Kalau batuk alerginya yang dia harus diobatin. Dari tahu ke batuk tuh. Terus Lu pernah bebenah kali di rumah? Enggak. Oh iya, dia males sih orang. Tapi seinget gua kan lagi hujan nih kan suasana kita. Dia kalau lagi begitu gua batuk. Oh iya. lu alergi hujan berarti. Iya. Iya. Asma ini dia asma apa namanya? Asma apa gitu? Alveolusnya dia. Apa tuh? Alveolus yang ada di ini. Ya dia tahu nggak? Lendir itu. Nih bagusnya, Aduh, kerennya lendir. tubuh kita nih. Lendir apa nih? Lendir hidung maksudnya. Hidung apa mulut? Konteksnya lagi di mulut, Bos. Oh, mulut ya. Gua konteks gua lagi di mulut. Iya, gua takutnya hidung apa mulut. Arahan gua ya ke mulut. Lendir di kepala lu tuh beda. Di hidung apa di mulut gitu maksud gua. Kan ada lendir juga dari slime hidung. Dia satu saluran dia. Oke. Tapi muka lu tidak mengarah ke mulut dan hidung. Oke. Sekarang gua ke hidung nih. Ke mulut. Tuh kan? Tuh kan? Dia lendir tapi sambil senyum sebelah doang gitu. Nah, itu dia. Lendir apa nih? Lendir apa nih? Kayak calo tanah lama-lama. Oke, Apa hubungannya ya calo tanah? gua terimain di mulut. Lanjut. Enggak, tapi kepala lu masih ke situ. Enggak, gua udah ke situ. Di mulut. Nih ya. Lendir atau slime. Ketawa Oke. lu, ketawa. Lu ketawa lu. Hah? Dia Lu yang ketawa, gua yang kena. Lu yang ketawa sambil buang muka. Tujuan lu apa? Hah? Lu yang ketawa. Nih gua gak ketawa tuh, gua udah serius sekarang. Oke. Nih ya. Kita berdasarkan ilmiah. Lon, lu selidiki mukanya. Tuh Lona tuh yang ketawa tuh. Tuh, gua udah serius.
Lendir nih ya. Kita ngomongin lendir. Ini baru yang namanya pertahanan tubuh kita. Ketawa lagi lu. Enggak, gue lagi di Lu mesem-mesem ngapain? Enggak. Nahan kentut lu.